Mr. Audemars Garbida, ti chieftain, ti tribo, ti sitio Saliksik, ti Barangay Dampig. Sir, ano ti nakitam or aday ti pasunga, digiti duwang or indem nga individual po Garbida, sir? Di kuha, sir, hindi nakikita isuda. Sinasarding ko isuda, sir. Hanggang waron nga ang mga tao. Talaga kami nga kasta dito yan, may ngamin nuwa, sir, dahil dati sa bali, sapol nga sarita mi. Dagijay. Ti kunada, damagay nga nito papananda, kami surong kunada mit, sir. Di damit ibaga, di papananda. Gaputa surong kunada, sir. Ang kung nagsubli ako, sir. Nakanak dito. Nakita ko niya kadwada to. Nadagyan tilugan. Dagijay gayan. Dati nga Intel dagijay ko ti Army. Manuda nga Bali talo dagijay dati nga makikita, sir. Dagijay may sa hanggang makikita. Kisar-sarita kanyada. Tikunak kanyada. Sir, no sino kadti gagarayo kunak. Wa, kami sarong kar kuna damit ibaga di Army. Tikunak bay. Sapon nga glet bukoy mo siya kuha kayo kunak. Uy, han nga dakis data tagaganga data no kasto nga kuha kuna naman. Idi kuan sir idi kuha gawid dati malmal eh. Ikan mi iso dati lugbok nga pagpirmahan na kama, sir. Dito kaya makiapa damitin. At kuha na, sir? Ami kayat data. Ang nga data ti ko. Andami kuna damit, sir. So nga kami napilit iso nga naglubok. Yung handamot ng ibagang coming dati Army, Armada? Yan, ti bagada, di Intel, Intelligence, ti Army. Ako may tigas la palawag ng kinuyog may digiti dua nga parami pugaw nga sa polymetry relatives ako mo tigas dyan, sir? Ako may ti bagada yun dato, sir. Okay. Kas chieftain kada ito tribo tayo anak mo dapat rumping nga ramitin dapat. Sige, sir. Okay, kas bilang may sa chieftain, sir, no dagiti ko umay nga sabsabali nga tao kung raw na kanyada. Siyempre agpakada da ko makanyami. Siyempre tapnan ang moment masuno daw no sabali da kading tao no taga sabali da nga ili no probinsya kasi yan. Yung mawamit pulos pakada da kanyami so nga no da sabsabali nga umay tapos nga pagpakada dito mismo nga tribal. Kasan yung namuan nga Intel dati Army, sir? Dati nga umay da, sir. Dati nga min. Dati akit talaga nga ko dati. Dati ti kabsat ko nga NPA nga dati. Nga nabayado, sir. No umay da balay da duwal ni dijalat damagin da. So nga amok so dang imang kung amok dinaganda ang basta ropa. Ti amok. Tauran damagit dinaganda abalin di bagada ata. Alas da siguro met, sir. So amok dagiti talo. So paglagbo kami dahan nga manda kayat ito. Sir. Nagpili dala tayo di ko nga pimanawan kasi. Sir. Okay. Nakita mo iti kadwada da Willie kani Belmar. Ti Malamon, sir? Sir. Anat oras di ko, sir? Ti Malamon or Rabiin? Alas 6, sir. Ti Malamon, ti Rabiin. Ti kunak pa kanyada, sir. Nasa lunat na nga inalay dito iti ubli. Dito, sir. Nasa lunat ako mami isubli nyo kunak. Huwag nga damit, sir. Okay. Ni Willie or Ferdinand Bangag kan ni Belmar Garbida anat kinataw dati tribo? May sada iso da nga membro ti Balangon Tribal Council, sir. Kinatao da may ako mit ti dati mit dito nga ubi ni Belmar. Bueno, sir. Yung DJ Uncle na
may Ngani ladimanon dito. Yung kaputa awamit ti amo nga amok nga bason na wino ko adi tinanggap ni sunad to. Siya admit ti kuana. Kasla panggit na siya. Awam ti kasla impormasyon mo ibaga mo ti intel nga ni Willie or Ferdinand bangag good kasla ti kinataw na awam ti kasi magbaga sa kada. Awan siya. Awam man. Mano tawon ni gento siya. Da Willie siya. Oo. Inem minupito siguro. Ano ti mensahe sir kasi kung ti army akat kinuyog da digiti dua nga individual nga taga Ipugaw nga relatives ni Ferdinand Bangag nga may dalang biroken na nabayag da ka ng birbiroken digiti palawag da ka dami ti Boboradyo. Ilang makunak dyan sir. Sakbay ko mga min nga simrek da. Agpakada da ko mga umuna dito eh. Dadamit tao dito eh. Sakbay nga sumrek da. Wino saan? Imo na nga nagkwada kini ako kapitan. At nung umay da sumurot, kumamit na kapitan ng inyo ng tikagawad na. Ni mawamit sir. Handamit ipagbaga di plano da. Nga kailangan makunak sir, no dati kasjay ito man dapat agpakada na umuna dito, iwan dito barangay. At nun amo miti ararami din. Ni barangay chairman napam anat ti ahan yung mapikin yung pruntar nung nagpakada dati gitsay army o sa atin. Idi kalpasan di sir. Inaama ko kanya ako kapitan. Yung nagpakada da. Nagpakada da kanong sir, tinang impakada da kay kumay da kanong lang sarungkaran ni Willie. DJ kanong lang sir, yung bagada. Nabayag ka nga dito nakita isunan. Damit ng bagbaga nga armada, intelligence da, nga umay waking ni Willie. So nga rin na kung tan kanong ni kapitan kanya na natin ibig DJ, awamit lang ti pakaamu kung kuha na. DJ lang siya. Okay.